okanye ngale hour sise room 7 sizowucheckisha high blood room 7 neswekile sikhwele esikalini ukwenzela into yoba uba kukho umuntu ofuna i-emergency kwalapha eroom 7 sikhawuleze sim-identify singamhlalisa apha alinde ugqirha nansi iyanjotya i-ambulance ngaphandle ilinde uthatha abantu abaqakanisileyo bebheke e-KDH. Xa singena ke apha eroom 7 sizotshekisha ezo zigulo zinjalo ukwenzela into yoba wonke umuntu alunge nefolder yakhe alungele ukudibana nogqirha. Uyazi ugqirha uzawungena ugqirha uzawungena ugqirha xa iphela le hour. Ngokwale vesi sigqiba uyifunda apha kukho lo mbuzo uthi uyafuna na uphile. Hayi Nkosi. Sizobuza nje lo mbuzo ukwenzela into yoba ungene umnyango olandelayo uba uphakamisa isandla uthi ndiyafuna uphila. Ngoba umuntu ofuna uphila umuntu ozazi into yoba akaphilanga akahlali phantsi nesigulo sakhe engazazi into yoba ugula yintoni na yanyanzeleka aphakamisa isandla athi ndidinga uncedo. Sokwenza loo nto ngoba sizowufaka lo mbuzo nje sizowukhangela umntu odinga uncedo mhlawumbi yiminyaka uhleli nesigulo sakho mhlawumbi awuzazi shewe oba awuphilanga kodwa abantu abakubonayo bemana besithi heyi ikhona ingxaki Aphela lo Nkosi. ikhona kodwa xa singena kulona umzuzu sidinga umntu ozawukwenza le nto kuthiwa yi-introspection ajonge into yoba inoba ndindawuni kwisigulo ezikhoyo kweli ngoba kukho izigulo ezibonwayo ekungadingeki noba uxelelwe into yoba uyagula futhi uzazi into yoba ndidinga uncedo. Kukho izigulo ezinjalo kanti kukho izigulo othi kanti ugula nje awuzazi oba uyagula udinga into yoba umntu osecaleni kwakho akubethe egqeni athi mfondini khawukhangela indawo nomncedo. Sizokwenza loo nto apha sizokubetha egqeni sisithi jonga into yoba akho ngxaki onayo. Izigulo zenu andizazi futhi andizuzenza nto ndizuzenza nto kodwa isigulo endinqwenela nje nomuntu umnye asixele okanye aphakamise isandla okanye ndisibuze sisigulo somntu ongaphakathi sisigulo somntu ongaphakathi naso isigulo endinqwenela usazi okanye njengoba sibuza lo mbuzo sinqwenela ukwazi eso sigulo. Ngabala mbhali emane esithi nonke umntu wethu wangaphandle esonakala angonakala umntu wangaphandle babona abantu kodwa umntu wangaphakathi kanti ngalo lonke ixesha sisonakala uyahlaziyeka emandleni. Sizowujonga into yoba sisahlaziyekile na emandleni uba amandla akho ethile ukhona ugqirha ozawungena sizowutshekisha loo nto. Andizuzibala izigulo zininzi izigulo mntu ngamnye unesigulo anaso injalo njoku ndake ndeva into ethi sigula sonke ingxaki ushiyana into yoba sigula ngantonini okanye sigula njanina ngoba ngenzeka lusecaleni kwakho ubhetele kunawe okanye umbona ebhetele kunawe kanti nguye west. Yile nto ndithi wonke umntu olapha makazitshekishe into yoba ndindawunini na mna kulo mbuzo uyafuna na uphile. Akudingeki noba ubu-adyuwisa kulo mbuzo uyafuna na futhi ndiyaqiqa into yoba sonke siyagula injalo njoku sinolangazelelo loba singaphili kodwa ungafuna uphila apha ndinayo inkolo etshoyo akho mntu unqwenela into yoba makangaphili okanye makagule. Sizibuze lo mbuzo
into yoba ingaba mna ndindawuni kule mpiliso izawungena. Uyazi ugqirha? Yes. Uyazi ugqirha? Uyazi ugqirha? Masilungeni. Masilungeni. I will never give up. Never give up. Oh, never give up. Amen.